Ta meɖe eka ɖe dzi be Ghana vidzidzi ye nya. Ee, Ghana vidzidzi me. Enka fia be ne nye Ghana vidzidzi. Ebe wodzi nye la Ghana me la Kato. Ok, ta Ghana card le asiwòa? Ghana card nye nu yi ele ele pa. Ele. Aleke nɔ kafi kɔ kpɔe? O hafi maxɔ Ghana card a, ezu be dɔwɔla menye ta nu sia nu bi nu xɔ le dukɔ me kɔa, nye me force na be makpɔe. Ta menɔ gama 2 weeks. Mlɔ anyi ɖe gama hafi xɔe. Mexɔe paa. 2 weeks. Emlɔ anyi ɖe teƒea ʋu kekeke 2 weeks alo eyi nɔ gbɔgbɔ ava ƒeme adzo. Eva gbɔ mlɔ la ko. Do mele dɔ mele Allied filling station. Allied filling station, okay. Ɛhɛn, le opposite of custom. Okay, custom barrier. Ɛhɛn, ake me dze agba be nu sia nu ya va dukɔ be nu kɔ ma wɔe. En susu kanti ta le dzo le aƒeme ʋu keke 2 weeks ye ne va tsi. Le dɔ me, le dɔ me. Ah, okay, le dɔ me. Ɛhɛn. Ta fia be nenɔ zɔzɔ nɔ yi ma alo le gama koŋ. Me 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 le gama koŋ. Edɔwɔƒe nɔ ye ne wɔ Ghana card la le. Eye opposite of dɔwɔƒe. Opposite of dɔwɔƒe. Ɛhɛn. Okay. Ta efɔ nɔ yi ma alo ŋkeke me ye ne yina. Ewɔ ŋkeke me chance me le ta zãe. Okay. Ezã ye ne yina. Ee. Ke le Ghana card wɔwɔ me ɖe nye nu nye ne kpɔ bɔbɔe alo ete kame vi ŋutɔ. Ɔ ete kame ŋutɔ hafi mexɔe. Ke xɔxɔ me ye meva xɔe le xlẽ via azɔ. Ok. Etso le ge ne wɔ le keke va yi le xlẽ via. Ɛhɛn hafi va xɔ card azɔ. Ale kɔkɔ te kame. 2 weeks ye ne kɔ de ta alo aleke? Hafi amewo sugbɔ akpa mi sugbɔ. Ok. Mi sugbɔ ne wònye be nye ame ɖe yi gbã hã. Ame ɖewo nane dzɔdzɔ ye be ame ɖewo yi ame le wo si. Ok. Eko beat mi le point ma me. Ok, efia be ke mi le fli me kɔa wova yɔna ame ɖewo ava wɔe ne wodze alo aleke? Dza dza in secret, I tell you. I'm a security. Ah, ok. No fia be ne wokɔ ga ɖe ne wɔlawo ye. Ah, ekema yi mete. Nyago. Oh, ok. Gake me va force be no what? Me blu azɔ. Assembly man le eme, Mr. Old one. Eh. Ah, me va blu be gɔme ɖi hã. Ŋkɔta va nɔ míwo mía me nye first batch yi. Va nɔ amewo kplɔ nɔ numa pete wɔm. Asi ena ba mɔ amewo xɔe va se le fiɔ. Ok. Ke le ekama katã mea, assemblyman nɔ me gblɔ nya ɖeke ne amewoa? Be nu Wo va le amewo push do kɔ yi me. Ok, efia be assemblyman wo le amewo kɔm kɔ le adzame to me. Ŋkɔ ayɔ la Mr. Agɔdze. Ok. Efia be wokɔ woƒe amewo kɔ vava. Ɛhɛn, ne amewo va nema kɔa, woƒe ame nye ame si. Woɖo mi ha tso woƒe ame si. Kple ha ɛhɛn. Ko ko nɔ akɔa, wova le amewo push le mía dome ko mía amewo va zu surplus. Ye va blu azɔ. Ee. No fia be ne ame aɖe ame nye ame tsitsi ko wohiã wova ɖena le wo me akɔ kɔ de ŋgɔ alo. Ame ye menyo wa. Ee. Ee gake ekpɔ be ne woɖo teƒe aɖewo hã ege ame tsitsiwo le ko ale miana wo bubu ma be. Ɛhɛn ekeme isa wɔe. Ok. Ɛhɛn. Enye bia me hã nye be ɖe. Efia be ame aɖewo menye ame tsitsiwo nye o gake wole wo de amewo me. Ɛhɛn. Ta menya nu ka dzɔ le dome hafi. Numa va dzi o. Ta menya ne nu xɔ ga le amewo si kafi. Oh, ekeme menya. Manya gblɔ. Mekpɔ teƒe o te. Mekpɔ teƒe, ok. Ke le ewɔwɔ me hã ɖe ne ti ne xe fa ɖa xa. Oh, nye mexe fɔ. Alo ali mexe fa ɖe kɔ ta ye woyi nenema ɖa. Ah, mexe fa ɖe kɔ. Ali mexe fa ɖe kɔ ta ya. Ah, nye menya ya. Eh, ɖewo ma hiã, maybe amewo ke wole wɔm na woe. Woxe fa ɖe numa ta wokpɔ woƒe gbɔ kaba ɖa alo. Eh, eh, godo. Asibɔdɔ ɖi wo ɖi. Eh. Oh, ok. Ke le xɔxɔ mea, ne woyɔ kafi ne yi alo yi azɔ paa va le check be. Ya me va force. Hafi va yɔ hafi me va yi ge le line me le fli me ke le xɔ me. Ok. Ta menye nu nyɔ woyɔ mi le phone dzi be. Oh. Mio card vɔ. Oh. Ok. Ke le xɔxɔ me vɔe. Ke me wɔ vɔe. Ke card xɔxɔ me azɔ ye. Ya fi woyɔ mu le phone dzi be me va yi xɔe le xlẽ vi. Ne me va yi xɔe le xlẽ vi. Ok. Ok. Ta ke wowɔ nenema ko anya be woyɔ card va. Ee, me va yi xɔe nye. Ok. Le wo nukpɔkpɔ ti nu abe nu yi katã me ne to. Ne wodze be awɔe nenema alo nuka ne kpɔ be ɖɔɖɔɖo ka ŋutɔ ne kpɔ be ne wowɔ tso ŋu anyɔ. Ee, ne le be. Ekpɔ agbe mi le ɖi. Ok. Na mi le vi le kunu zɔ hã. Ne va gba kɔa, tso ye number one. Ok. Na wo ne wɔ Ok. Yeah. Ke alie ŋkeke yi ke wona alo ɣeyiɣi yi ke wona be nakɔ wò Ghana card le wo nukpɔkpɔ ti nu. Enyo alo ekpɔ be nane li wòle be woawɔ tso ŋu be ɖewomahia ele be woahe eme vie woana ɣeyiɣi ʋɛ aɖe. Le nukpɔkpɔ ti nu nya ka nàte agblɔ kɔ ku ɖe eŋu? Eye nu ye ma ta gblɔe be le Ghana card wɔwɔ me ele be woana ame sia ame nakpɔ wo gome ake by force by force ye va na kpɔ be amewo xɔe oa. Ame yiwo mete ŋu amlɔ anyi ɖe teƒe ɖeka axɔe oe. Ye ta ame geɖe mete ŋu xɔe o. Ta mía ame yiwo mi xɔe o mi xɔe mi su mi sugbɔ. Mía ame yiwo xɔe mi mesugbɔ ame yiwo mexɔe o sugbɔ wu ame yiwo li. Ok. Ke wònye be Ghana card nɔ le be woazã akɔ akɔ register míaƒe phone yiwo zãm míele hã ɖe, le wò nukpɔkpɔ ti nu, enya ka nàte agblɔ kɔ ku ɖe gama hã ŋu? Ɛhɛn. Eme fiɛ me phone zã míwo katã in general the whole Ghana phone ko zã mí le. Ta ne Ghana card mele asi oa, mete ŋu phone zã o. Ke numɔwo ta mele mía be nuka tsɔ numa vɛ hã. Ok. Eye bia mele be ɖe, le wò nukpɔkpɔ ti nu ɖe, nuka ŋke nèkpɔ be ne dziɖuɖua wɔ kɔ ku ɖe ŋua, ada ame sia ame dzi? Ɛɛ, ke me, medi be, ne dze agbagba na ɖe asi le fon nya ya la, nye dadavi ta tevi ne ɖe asi le Ghana card wo nya ŋu ne amewo ne woazã wobe fon. Abe be ne mewɔe la, me fon zã go. Ke ewɔ be drill ɖe le dome gama. Ee, nye ma gblɔm wole, ekpɔ be le nyateƒe ti nu hã, ame aɖewo va fraud, wova fraud na amewo alo ava scam amewo. Ɛhɛn, ava Eyi se be fraud boys mɔ. Ne wonye be woƒle chip egbea nɔ kɔa, wokɔe ƒu gbe me ti amea trace go. Ta me, me, enuma ŋuti ta wo be no, ye hã kpe ɖe eŋu. Ta mekpɔ be ye hã nyoa. Oh, ye hã nyo le mɔ ɖe nu. Eh, because ame ɖe va fi wo Efi le eme. fifi le, wova fi woe. Meti amea trace go. Oho. Menya gã nenye woaƒe mo. Oho. Aha, ko eɖe chip kɔ ƒu gbe, eva ƒle bubu. Ɛhɛn. Alo mekpɔ be. Oh, nye phone bu kura ye ko megblɔ amea be, eh, chip tɔ ko ve nye. Ok. Efi chip me ti kpɔe va tso alo. Oh, me, mekpɔe. Ne va yi tsoe hã, ne Ghana card me se mete Ghana kɔ o. Efi be ne Ghana card mele asi o meti. Metso go. Ok. Ta fifia ye ma va su asi o. Alo mebua? Ewɔ esu asi. Eva su asi o. Ta ne wò chip bu kura te va tsoe. Alo be nenema ya. Nenema yo. Aha. Ke amewo ke mewɔe o. Alo wowɔe kafi me woƒe asi meke o. Ke le wò ame yi ke wɔe, ele nya kae le gbɔwò nàte agblɔ kɔ ku ɖe woƒe akpa dzi? Ɛɛ, ke megbe yi si ma. Eye ke menya nu ye ta me meku le ŋu. Be nu sia nu ya va dukɔ me koa. Ok. Mawɔe ɖe edzi. Ok. Míede vi wɔme etɔ̃ wo sie megbe. Mogagblɔ ku ɖe dzidziɖuɖɔ ŋu ko be ye le wɔm. If like for example, Rollins le ge. Menya nu ye dzɔ le Dabala dzɔ ŋuti o. Ok. Alo Dabala o. Ok. Ya. Ŋutɔ ame gbe si mo le gbevu.